James, ti mor ddiog. Mae'r bin nesa ata ti. Pam nes ti toli fer y llawr? Oes ots, codaf rhywun et y beth, nag yn broblem i yw e. Na'r pwynt. A dy broblem di yw e a gwyd y gwir. O, coni off, anna ar ei ymgylch i achub y blaned, stopio capu re rag toddi ac arbed yr eith pola a pingwydog rag gorfod gwisgo shots aspectol hael. Jeez. Lol enfawr Michael McIntyre. Dyna ti fod ar Britain's Got Talent. Oce. Os yw'r holl beth mae mor bwysig i ti, pam sut ti'n egluro wrtho fi? Ble mae'r sbwriel ni'n mynd? Wel, mae lot o'n sbwriel ni'n mynd i safleoedd tirlenwi. Dyw e ddim y ffordd gorau o cael gwared o beth ni'n twlu, ond mae le da i ddechrau dangos i ti beth sy'n digwydd i'n stwff ni. Wel, mae landfill yn swno'n digon afiach. Sa'n siŵr mod i moyn gwybod beth sy'n digwydd na. Wel, ti oedd moyn gwybod, felly o'i'n mynd i ddangos i ti. Mae hwn yn safle prosesu tirlenwi. Digon afiach yn y gwe. Dyma ble mae'r stwff ni ffili trafferthu a'i gylchu'n benni lan. Ach, mae'n ffiaidd, y drewdod. Beth yw'r lle yma? Wel, dyma ble mae'r loriau sbwriel yn dod i ollwng y gwastraff nhw'n casglu o'r strydoedd, yn barod i'w drosglwyddo i'r safle tirlenwi. Ach, mae'n drewi. Mae'n ranc. Ble mae'r loriau'n mynd o fan hyn? Mae'r loriau'n mynd i'r safle tirlenwi go iawn. Os ti'n meddwl bod fan hyn yn wael, aros i ti gael gweld beth sy'n cael ei ollwng mewn i'r tir. Dyma'r tir gollwng. Mae'r loriau'n dod ac maen nhw'n llythrenol yn dympo popeth welon ni yn y safle arall. Nefoedd, mae'n lot o sbwriel. Mae llwythi a llwythi ohono fe. Pam bod nhw'n just wneud dwliau fe yn y tir? Achos bod pobl ddim yn trafferthu ei algylchu e. O ti'n gwybod bod Cymru yn cynhyrchu digon o wastraff i lenwi stadiwm y millenniwm pob 20 diwrnod. Mae'n wallgo. Unwaith i'r gwastraff mae cael ei ddympo, mae peiriant enfawr dydanydd metal anferth yn cywasgu'r holl wastraff i greu lle ar gyfer mwy. Mae'n digwydd bob dydd ac mae tunelli a thynelli o sbwriel yn cael ei gladdu yma. A mae'n just yn aros yma? A wedyn mae pridd yn cael ei osod dros y top i atal llygad mawr a gwylanod rhag i gyrrydde. So fe'r llun neisa yn y byd i edrych arno, ydw e. Ond co reality, beth bynnag nag ni'n ailgylchu, neu nag ni moyn ei ailgylchu, mae'n cael ei adael yma i bydru am byth. Doedd dim syniad i fi fod hynna'n digwydd. Nad yw'r stwff dan deian yn cynhyrchu fel nwy methane? Ydy. Mae nwy methane 21 gwaith yn fwy pwerus na charbon dioxid. Mae methane yn cael ei gynhyrchu pan mae'r sbwriel yn cael ei gladdu ac yn dechrau torri lawr. Mae pibellau gyda'r landfill sy'n dal ac yn ail ddefnyddio'r nwy, achos os yw'n aros yn y ddeiar, allai fe wenwino'r pridd a mynd mewn i'n dŵr ni, a fydde hwnna ddim y peth neisa yn y byd, fydde fe? Na, ffili dweud bydde fe. Dyw e ddim yn ffordd call iawn i'n trin i'n sbwriel ni. So beth am y stuff ni'n agylchu? Beth sy'n digwydd i hwnna? Wel, mae'r broses yna'n eitha cŵl a gwed y gwir. Allwn ni cael look os ti moyn. Mae hwn yn safle ailgylchu. Dyma ble mae'r pethau ti'n ei ailgylchu yn dod ar ôl i cael ei casglu o'r stryd. Mae'n cael ei gadw fan hyn, wedyn yn cael ei gymryd draw i agoru'r bagiau enfawr dy'r danedd metal sy'n agor y bagiau ac yn mynd ar ailgylchu i'r peiriant cludo. Mae eitha tipyn i sort yma. Gall y lle yma drin hyd at 20 tynnell o wastraff yr awr, sy'n lot pan ti'n meddwl yn byty fe. Wedyn, mae'r stwff yn cael ei sorto dy llaw, lle gall y pethau sy'n ffili cael ei ailgylchu eu tynnu mas. Mae'r pobl yma hefyd yn rhoi pethau i'w ailgylchu lawr llythrennau, i gael ei sorto gan system o beiriannau cludo sy'n mynd trwy'r sbwriel i wneud yn siŵr bod dim byd sy'n ffili cael ei ailgylchu yn mynd trwyddo. Dyw e dal ddim yn edrych yn neis iawn. Ac mae'n eitha cymleth. Na, dyw e ddim. Ond dyw e ddim mor gymleth â hynny. Unwaith i'r gwastraff fynd heibio'r peiriant cludo, mae'n cael ei drefnu mewn i gardfwrdd, plastig a chaniau. Ac unwaith iddo fe gael ei gasglu, mae'n cael ei roi at ei gilydd a'i werthu i wneud caniau newydd, papurau newydd a hyd yn oed y hoff gylchgrawn. Waw, mae hwnna'n lot o beth am mae pobl wedi penderfynu ei ailgylchu. Ac mae'n edrych yn hollol wahanol i pan cyrhaeddodd e gynta. Wy'n gwybod, cŵl y fe. Mae hwnna yn cŵl. Ni rili ffili cadw twli popeth mewn i un dwll enfawr yn y ddeiar a disgwyl bod pobl eraill yn delio gyda beth ni ffili trafferthu ailgylchu.
Co rhywbeth i ti. Mae pob person yn y Deyrnas Unedig yn twlu 7 gwaith i phwysau eu hunan mewn sbwriel bob flwyddyn. Dyw e ddim cymaint eiliad ar y gwefusau, oes ar y cluniau, ond fwy o eiliad ar y gwefusau, oes yn y pentrau. Dyle fi gadu o'r y gomedi nag ti. Ond ti iawn, wy'n gallu gweld pa mor wair mae tylenwi. Ni'n gallu gwneud cymaint mwy gyda'n gwastraff ni. Yn union, gweitha'r modd, tirlenwi yw'r prif ffordd o cael gwared o'n sbwriel ni, ond ailgylchu'r ffordd mwyaf cynaladwy o delio gyda beth ni'n twlu. Ta beth, well i ni siap o ddi, oedd dad yn disgwyl ni gytra sbel nôl. Ti'n gwybod, James, falle bod ti'n meddwl bod fi'n bod yn bach o dywysoges hippie am y peth yma, ond mae'n bwysig iawn i fi, ac i fod yn onest, mae'n rhywbeth dylwn ni gyd fod yn meddwl yn byti. Wel, wy'n dechrau deall ni, sis. Ta beth, wy'n llwgu. Falle cael fi dan o'r pizza na sy'n dros ben o neithiwr cyn mynd i dim am gi. Paid dweud wrtho fi, mae pob math o hyd o lledrith ni gallu gwneud gyda'n gwastraff ni. Hei, ti'n dechrau deall o'r diwedd, ac ie, mae'n gwastraff bwyd ni yn gallu cael ei ailgylchu a'i ddefnyddio mewn ffordd eitha cool. Felly ni cael look os ti moyn. Gwych, ond fydd styma gallu handlo fe. Mae hwn yn ystad prosesu gwastraff bwyd yn y fro o'r enw Cowbridge Compost. Dyma ble mae'r bwyd gwastraff dyn ni'n twlu yn ein cadis yn dod i'w droi'n gompost a'i ddefnyddio mewn lot o ffyrdd wahanol. Yn gyntaf, mae'r cerbydau casglu'n dod ar bwyd i'r safle lle mae'n cael ei bwyso a'i gofnodi ac wedyn yn mynd lawr i'r ardal drefnu a'i ddodi yn y mannau dal. Mae'n edrych yr un mor wael ar stuff yn y lle terlenwi. Plis gweud wrth fi bod e'n gwella. Ddim mewn gwirionedd os o'n gwbl onest. Mae'r gwastraff yn cael ei adael yma i ddechrau pydru ac mae'n cael ei gymysgu gyda gwastraff naturiol eraill fel toriadau gwair a choed sy'n cael ei adael yn y bunkers ac yn cael ei symud ymlaen i'r bunker nesaf pob 4 diwrnod nes iddo fe cyrraedd diwedd y cyfnod cyntaf. Rhaid iddyn nhw gadw popeth ar wahân fel bod nhw'n gwybod beth yw'r wastraff newydd a beth sy'n hen wastraff sy'n pydru. Mae'n edrych yn ffiaidd, ond mae'n broses gymleth naturiol iawn mewn gwirionedd. Beth mae'r boi na'n neud ar peth brofi na? Mae'n checo tymheredd y bwyd sy'n pydru. Mae'n boeth ofnadwy, na pam ti'n gallu gweld yr holl stem yn codi. Mae'n rhan o'r broses pydru, a'r stwff gwyn na fyd. Dyw e ddim yn edrych yn flasus iawn, os ti'n deall beth dy fi. Yr enw cywir arno fe yw ffwng saprotophic. Wy'n siŵr bod e'n fungi. Please stopa ddi. Mae'n gynnyrch naturiol sy'n digwydd yn ystod y broses bydru ac mae'n helpu torri lawr y mater organig. Reit. Wedyn mae yna bwrpas iddo fe. Oes yn bendant. Mae'n helpu torri lawr y mwlch pren a rannau eraill o'r fwyd i bridd. Ar ôl i'r gwastraff fod yn y bunker am fis, mae'n cael ei symud tu fas i aeddfedu'n llawn. Yr enw ar hwn yw compost o windrow. Mae'r compost yn cael ei adael am 50 diwrnod ac yn cael ei droi yn gyson i sicrhau ei fod yn aeddfedu ar ei orau, ac maen nhw'n gwirio'r tymheredd yn gyson fel welon ni nawr. Wel, mae'n drewi lot llai. Beth sy'n digwydd unwaith iddo fe fod tu fas? Wel, unwaith iddo fe aeddfedu bach mwy, mae'n cael ei roi mewn i beiriant enfawr ac yn cael ei rydyllu i wneud yn siŵr bod dim byd cas mewnna, fel ceadau poteli neu darnau mawr o bren. Unwaith iddo fe gael ei rydyllu ac maen nhw'n cael gwared o unrhyw beth arall sydd ddim yn pydru, ti'n benni lan dy compost pur. Mae'n barod i gael ei roi ar gefn lori a'i ddefnyddio i helpu dyfu bwyd ar yr ystad ac yn cael ei ddefnyddio gan bobl yn ei gerddi ac ar ei ffermydd. Bwyd sy'n cael ei dyfu ar y ystad? Fel beth? Wel, maen nhw'n tyfu corn ar y cobyn yma yn ogystal â ffrwythau a llysiau eraill. Dyma'r ffordd mwyaf organig o'i tyfu nhw,
ac mae'n helpu'r amgylchedd fyd. Wy'n dwlu corn yn y cobyn. Doedd dim syniad i fi fod yn gwastraff bwyd ni gallu helpu tyfu mwy o fwyd. Sôn am gylch fywyd, efe? So ti'n trosleisio'r Lion King, James? Ond dydy, mae'n gwastraff bwyd ni yn helpu tyfu bwyd. Felly tro nesaf ti'n meddwl am twli'r darn o pitsa yn y bin, twla fe yn y cadi bwyd yn lle. So neb yn gofyn i ti fod yn ffarmwr, ond trwy twli dy gwastraff bwyd mewn manna, allai fe helpu tyfu dy bryd nesaf di. Na beth yw hwnna? Oedd i'n meddwl fod mam yn iwsio fe i addurno'r gegin. Ti yn gwybod ti'n gallu bod yn bach o muppet weithiau, yn dwyt ti, James? Yn y cadi bwyd gwyrdd, dyle ti roi dy gwastraff bwyd yn lle yn y bin arferol. So yn lle roi'r stuff i'r bin, dylwn ni roi'r bocsys pizza a caniau yn yr ailgylchu, a darnau pizza a coginio gwael mam dwi ddim moyn yn y cadi bwyd, ie? Yn union, mae mor syml â ni. Yr ailgylchu gyda'i gilydd, a'r gwastraff bwyd mewn fyna. James, o'n dechrau meddwl bod y ti'r peth ma o fod yn berson gyfrifol yn iawn, ti'n gwybod? Ond sy'n ni ddim yn gadlu mam clywed be wedes di. Ti'n iawn, yn lladd hi fi. Mae'n eitha amazing fod rhan fwyaf y pethau yn cael ei ailgylchu, hyd yn oed y gwastraff bwyd o'r blad. O'n gwybod, mae rhai pobl yn cymryd y cam ymhellach ac yn ei busnes allan o ailgylchu pob math o bethau. Wir? Fel beth? Allai dangos i ti. I'm Helen. I run Recycle with Love. I set up the company after finishing my degree in textile design. I started working for fashion suppliers and their morals really conflicted with how I thought clothing should be made and the fabrics where they should be sourced from. With Recycle with Love, we make all sorts from skirts to dresses and play suits, something that's got sort of a quirky vintage feel to the style. Beforehand, I take old sweaters and replace buttons and jazz up old curtains into funky pencil skirts. So using old vintage cartoon characters and things that people find sort of novelty value in, but it's great to be able to reuse these things. Hi, my name's Kirsty Patrick, and I'm by Kirsty. I'm making furniture and lighting. Basically, it was a funny kind of story. I made a gift for my friend for her birthday. I'd seen a lovely chair in an old charity shop. I thought I could give it a new revamp, and it's kind of progressed from there. So I've started making the chairs and then gone on from there making dresses and mirrors and all sorts of things. The majority of the furniture that I pick has got so much more life left in it. It's really well made, high quality furniture that's come from, 1940s, 50s, 60s, and you can still get a long use out of them. And also they've got a bit of a story behind them as well. That somebody else has had it in their house and you can give it another lick of paint and it's got a new life. A large amount of it, all of it really, is recycled. I try not to waste anything really, so it can be a tiny scrap about that big and I can still cover a couple of earrings with that. So just try and use as much as possible. This is Recreate. My name's Alex. We're an organisation that supports play providers, but our ethos is using reusable, recyclable materials, and we use them to be play materials. So any organisation can come along and use us. Children of all ages can come along. We encourage children to get messy, get creative, and really get down on their hands and knees and use their imagination. We are an Aladdin's cave and a treasure trove downstairs. We will take resources that can range from half a canoe to mannequins from shops to Christmas baubles to the place where the whole of the polo mint goes. Every display that you'll see downstairs has been made with something from our store. The Dalek, which is fully operational and was made by students of UWIC using our scrap materials. We've also got a massive tree which a person can go inside and has removable arms and legs. We divert quite a lot of waste products from landfill sites, and obviously that's sustainable for all of our children's future. But as well as the environmental, we're showing children that actually you can reduce your own waste in your own home, in your own school,
by reusing something and turning it into a fun activity as well. Obviously not 100% of the items that I can use will be recycled, but as much as I can possibly scavenge is I take zips off old items of clothing and reuse them. I collect buttons from old shirts. Just going to charity shops and asking behind the desk, you find a multitude of things that they don't put out on the counters but are so easy to recycle. Recycling, revamping is something that's so important at the moment and it's really important to me, and it's great that I could combine what I do with the ethics and things that I believe in. I think a lot of people are quite easy to throw everything away because a lot of stuff is quite cheap nowadays, so you can get into a habit of throwing stuff away when you could actually be keeping it and using it, maybe give it a new sort of life and change it. So maybe it was a chair and you could make it into a table or something like that, just give it a new sort of look. I think that for most people, the littlest they can do is put in a can in the right bin, but for me I wanted to do more than that, and being able to combine my working life with recycling and being able to give something back, it is great. I love it. Waw, doedd dim syniad y fi fod ailgylchu yn dod yn fusnes ac ennill arian I bobl. O'n gwybod, allwn ni wneud bron unrhyw beth gyda beth ni'n twlu. Rhyfeddol rili pan ti'n meddwl am byti fe. All rhywbeth ti'n twlu dod yn rhywbeth hollol newydd neu hyd yn oed yn ddarn o gelf. Mae'n eitha sweet nag yw e? Ydy, jyst shwt ti'n meddwl am byti fe rili. O, rhaid chi'ch doi. Fi'n weld bod chi gyd nôl. Amser ni'n mynd dros I tŷ mam gi, a os dawn y pizza mynd ys bar. Ym, fi'n bron yn llwgu os ni'n cyrraedd tŷ mam gi. Dim yn gystol o'n i'n meddwl bydde fe, ond wy'n gallu mi aros I ni cyrraedd tŷ mam gi bita. Dad, cad I bwyd, please. Helpu lawr gylchfed fe. So fe'n anodd, gyda'i chamau bach ni gallu gwneud gwahaniaeth mawr. OK, Mr Eco Warrior. Wy'n gweld bod Anna wedi bod yn dysgu ti hefyd. Ie, mae hi. Dad, dyw ailgylchu ddim jyst am twlu pethau mewn bagi wahanol a meddwl na fe. Mae fe am cymryd camau I leihau beth ni'n twlu ac I ail-ddefnyddio beth ni yn twlu mewn ffordd mwy caneladwy a chreadigol. Felly bod ble ni'n byw yn lle lanach a iachach I bawb. OK, I dysgu wers. Reit, well ni siapa I mynd dros I tŷ mam gi. Mae fe'n siwrne hir a ti'n gwybod sut mae mam gi os yn ein hwyr. Dyle.